Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Martabat nang ketujuh yaitu martabat insan. Nah, jadi ini sambungan daripada nang martabat tujuh. Nah, ini nang ketujuh daripada martabat insan. Martabat insan yakni insan kamil, manusia yang sempurna menghimpun dari anam martabat di atas. Dan ini dinamakan martabat zuhur, artinya nyata, dilihat mata dan dapat diraba. Apabila sempurna keinsanan seseorang, artinya keyakinan benar dan perasaan juga sempurna bahwa diri jasmani dan rohani adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi nang katujuh ini daripada martabat insan ini tadi, nah, sasudah daripada nang semalam kan, martabat nang daripada wahdah, nah, wahdaniyah dan ahadiyah tadi, sampai ke martabat nang roh, amsal, dan ajsam. Nah, ini yaitu martabat insannya. Nah, artinya lengkap di seluruh daripada diri kita tadi, yaitu masuk di martabat nang tujuh tadi. Nah, jadi bila orang artinya nih paham di masalah martabat tujuh tadi, dalam gerak-gerik diamnya tadi, amun inya dalam pengamaliaan, maamaliakannya tadi, itu sama kada balapasan baamal, batatarusan tadi. Nah, walau apapun nang dikerjakannya. Nah, itu. Soalnya luarnya mengikut Rasulullah, mutaba'ah lawan Rasulullah, tawajuh dengan Rasulullah, artinya syariatnya jalan. Nah, batiniahnya mengarah kepada Allah. Nah, dalam pelaksanaan ubudiyahnya, dunia dan akhiratnya. Nah, dirinya nang sebagai pelakunya, artinya nang dijalanakannya, kaitu. Nah, daripada ruhaniah, jasmaniah, dan amsal nang ada nang di alam tadi tih. Nah, maka himpun samuanya tadi, yaitu menjadi insan kamil. Nah, itu jumlahnya, kaitu tah. Nah, jadi luar dalam jalan keduanya tadi tih. Nah, inilah martabat insan tadi, yaitu nang disebut insan kamil atau disebut manusia yang sempurna, nang menghimpunkan dari enam martabat di atas. Dan ini dinamakan martabat nyata atau zahir, dilihat mata dan dapat diraba. Nah, apabila sempurna keinsanan seseorang, mun inya tu sudah menjalanakan nang kaitu, artinya keyakinan bujur tadi tu sudah benar. Dan perasaan juga sempurna bahwa diri jasmani dan rohani adalah di situ Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, seseorang dapat ke martabat ahadiyah dan wahdah, bisa juga ke martabat wahdiyah. Nah, jadi napa? Ka mana inya nang handak mengarah? Kaitu tuh. Nah, bisa ka anu nurnya Rasulullah, syuhudnya sudah mempahami, bisa ka anu Allah Ta'ala, atau digabungakan keduanya, zahir batin. Luarnya mutaba'ah, syuhudnya kepada Rasulullah, arahnya batiniahnya kepada Allah. Nah, Nah, inyanya apa napa? Artinya sebagai kenyataannya dari nang gawian nang dua macam tadi. Nah, itu bahasanya. Kawa pian nini, bah, ngalih dikisah. Udah, ih, tabuka hijab. Nah. Nah, tapi kada itu nang dicari. Ih, bila sawat kawa nini, masya Allah. Ih. Insya Allah tuh beresih zahir batin pian, guguran dusa nang tadahulunya. Nah, kenapa? Karena diri kita tadi mulai dalam sampai keluar, sampai ke sekitar kita tadi, caka bahasa kita tarang sabigian. Nah, sabigian tarang. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hadis qudsi, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Artinya, insan itu tempat aku berrahasia. Nah, berrahasia. Dan aku rahasianya. Insan itu yang dimaksud pada hadis qudsi tadi, ini adalah insan kamil. Artinya insan yang terjadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang dimaksud daripada insan kamil tadi. Nah, artinya manusia yang sempurna nang dikehendaki oleh Allah, seperti itu keadaan hambanya tadi. Kalaunya Rasulullah tu jangan dikisah. Tu jelas sudah. Ih, insan kamil sudah. Manusia nang sempurna, kadada bisi kekurangannya nang diciptakan Rasulullah tadi. Kenapa? Karena keseluruhannya, nang apa nang ada di alam semesta dan seisinya, itu pun perwujudan daripada nurnya Rasulullah dan daripada nurnya daripada Rasulullah tadi. Nah, kitanya nang dari nurnya Rasulullah kayapa? Nah, supaya kita sesuai lawan nang dimaksud di dalam hadis Rasulullah tadi, yaitu dalam hadis qudsi tadi, atau nang dimaksud daripada insan kamil tadi. Nah, supaya al-insanu sirri wa ana sirruhu. Nah, artinya manusia itu sirku, jar Allah Ta'ala, dan aku rahasianya. Nah, seperti itulah keadaannya tadi. Nah, jadi urang martabat tujuh ni lain kisahnya aja, gawinya. Nah, dikira mengaji masalah martabat tujuh, ih, sudah lawan Allah aja. Nih, bila napa, ahadiyah, nih, mengesakan Allah, artinya ke sirnya, bila wahdah, gugur ke sifatnya, lawan asmanya, bila wahdiyah, gugur ke af'alnya, habis seluruhnya kepada Allah. Nah, secara ruhaniyah, secara jismiyah, dan secara amsal. Maka jadilah manusia itu insan kamil. Kaitu aja dahulu guru menjelasakan. Memakainya nang kayapa? Nah, itu tah. Nah, itu guru. Bila dianyaki, jalani aja kaina tahu. Nah, itu tuh lah. Itu kebanyakan guru-guru nang ahli hakikat di situ rajin. Mun kada manjalani, kada tahu kisahnya piannya. Kada tahu perjalanannya, kada kawa mangisahakan sarincinya. Nah, untuk pengamalian daripada martabat tujuh tadi. Nah, martabat tujuh ini bukan samata itu aja. Nah, itu nang ulun jelasakan tadi, itu nang perjalanan awalnya. Di atasnya lagi, itu bertingkatan sampai tujuh martabat pulang. Nah, dari martabat tujuh tuh perjalanan dari nang awal sampai ke atasnya tujuh martabat. Nah, maliwati daripada nang tujuh martabat itu pulang tingkatannya tadi, hanyar pian mendapati nang dimaksud artinya sama kaya di surga. Nah, ini nang dijalani oleh orang makrifah tadi. Nah, jadi ada tingkatannya pulang nih tah. Nah, tingkatan dasar iya nang kaya itu tadi teh. Nah, dari ti mendapati tingkatan dasar ini, kecuali orang tadi sudah paham di masalah makrifah dengan Allah dan dengan Rasulullah. Hanyar masuk di sini. Amun urang hanyar belajar, bahasanya nih, nang mana nang melajari ini nih, nah. Jangan langsung dilajari martabat tujuh, inya gin nganga. Apa tuh jar? Ya kaya itu pang jar nang kawan. Iya. Ada lah jar itu jar. Ada aja itu pang pelajarannya. Ya sama jua kada tahu. Nah, iya ini nih. Nah, nang melajari pulang di bintang itu, ih, langsung aja ke situ, kada paham jua. Nah, ini nang ngalih. Nah, ujungnya iya nang saraba ampunnya tadi teh. Nah, ini nang ngalih nih ujungnya. Nah, saraba ampunnya tadi habis am. Nah, tumbur akhirnya masyarakat. Napa? Ih, ampunnya berataan. Nah, itu tah. Iya, nah, ujungnya bisa jadi Tuhan tah. Langsung dilajari ke situ. Kadada mulai dasar. Nah, itu bahasanya. Nah, jadi tahu dah rincinya piannya. Kalau di martabat insannya itu nang maamalakan gasan piannya tadi ti hasil daripada nang anam macam nitu dalam pangamaliahan itu nang disebut martabat insan. Nah, amun kita kada baarah, bahasanya nih, kada mengarah dalam kehidupan kepada Allah, tahu maarah umpamanya keduniawian haja, itu masih baluman manusia nang sampurna. Wujudnya manusia, nah, arahnya kadada. Nah, bedanya itu manusia lawan binatang. Kenapa? Kadada tujuan nang arahnya kepada akhirat kita. Nah, artinya semata hidup di dunia habis kisah. Nah, itu nang dimaksud tadi teh. Nah, tapi bila kitanya maamalihakan itu tadi, bagamatan aja kita amalihakan itu sampai kena saapa asrariyahnya sir nang dari Allah Ta'ala tadi bakambangnya tu di diri kita lawan nang di luar pada diri kita. Nah, saitu syukuri, alhamdulillah. Nah, itu masuk di situ tadi, al insanu sirri wa anna sirruhu. Bila sudah jadi rahasia Allah Ta'ala, artinya ja Allah Ta'ala, ih, napanya, palihatnya kada lain palihatku, pandangarnya kada lain pandangarku, nah, kalamnya kada lain pada kalamku. Nah, artinya mun nang sawat pandangarnya, palihatnya, napa tah? Kada tahijab lagi, jauh kadangarannya. Nah, tatutup dinding malihat inya, amun Allah nang malihatakan. Soalnya napa? Soalnya wa ana sirruhu, dan aku rahasianya. Bahasanya napa? Melekat sudah di diri tadi teh. Sirnya Allah Ta'ala. Parasaannya tadi dengan Allah udah mah berikit gitu tah. Nah, kalamnya kada lain daripada suaranya, kada lain daripada kalam, jar Allah Ta'ala. Artinya napa? Bila baucap, kabul. Nah, jalannya, artinya nih dua kakinya nih, nang inya berjalan kada lain aku nang manjalanakan. Dan sesuatu nang dirabanya kada lain nang dirabanya tadi, nggih, aku nang manggarakakan nang marabanya tadi. Nah, sudah nang kaitu pian, iya nang jadi sir tadi teh awak tah. Nah, puhun tu nang kada mau babuah, dijamaknya babuah. Ngini, iih, bila kakuatan sirnya tadi. Nah, nang kada mau subur tu, iih, tanahnya, bila sudah nang dijajaknya atau dijapainya, subur tanahnya tadi. Nah, itu bila sudah sirnya Allah malakat tadi ti, asrar rabbaniyahnya. Dan sirnya Rasulullah tadi. Kenapa? Karena kejadiannya dari itu tadi ti. Nah. Nah, iya nang bajalan tu beberapa langkah timbul sampai. Nah, ini hanyar tabuka mata, kawa manambus hati, kawa manyangka. Nah, pikiran hanyar timbul di ilmu, sudah asa iya. Nah, ini nang ngalih. Asa saurang nang hibat. Nah. Maka ngalih banget pian bila sudah tabuka tu asa hibat tu kita. Asa harat tu kitanya tadi. Nah, iya tu ulun nang dilatih oleh paguruan. Nih, yep. Nah, baju ganti di sini. Napa jigitan ni guru? Ih, ganti pakai biasa. Ikam urang biasa haja. Nah, tu papadah guru tuh. Tapi baduaan. Dahulu pakaian ulun kaini, batapih ban udah. Nah, iya nang baganti. Nah, napa jar kita guru nitu tadi? Kaina nang tinggi nitu bisa randah, nang randah itu bisa tinggi, jar sidin. Bila nang randah itu tinggi, abut manusia, jar sidin. Tapi bila nang tinggi nitu randah, jar sidin tadi, ih, biasa haja sudah. Gunung tu tinggi dikaruk urang biasa ai sudah. Tapi bila nang randah nitu tinggi, abut, iya banjir. Iyalah. Nah, banjir mun randah tu banaik, habis am. Nah, nang randah tu bagarak, guguran tu gedung. Ya gempa. Ini nang ngalih. Nah, andak di randah haja sama, jar sidin tadi tih. Tu papadah paguruan tu. Inggih, jar ulun guru ai. Bapang kayapa ulun, jar ulun, mangaji? Iih, dilihat urang nang kayapa pakaian. Mun mangaji, jar sidin, pakai pakaian nang kayapa nang bagusnya urang mangaji. Di luar pada pangajian, jar sidin, nang kayapa kita pakaian samastinya. Habis sudah. Nah, jar ulun, guru, amun di Arab pang kanapa? Umpamanya kaya di Hadramaut, tatap sama. Itu pakaian urang sudah kaitu. Tabiasa. Amun kaya kita, jar sidin, gamis saja tarus bawa ka hutan, cimut, jar sidin. Nah, pian nang bagamis batapih nitu, bajalan ka hutan takana nang kayu nang kaini nang bas batabas nitu, wawah pian bisa tasumbalit. Habis am, iih, takana tabuan masuk ka dalam gamis nitu. Iya pian kayapa lagi ngumbahnya. Nang supaya jangan tegang banar lah. Apa dah. Nah, jadi kada kawa. Nah, amun artinya ada tampatnya. Nah, ini kada imbah mangaji, kaluar pada mangaji kapada punduk, magin bahasanya tadi napa? Ih, datang nang di Jawa kah, datang nang di Hadrami kah, udah ja anum banget. Wah, bulangnya kaya kataraan. Hi, untung ayam kada handak bahintalu. Nah. Ya, ma, jar kita nih, itu bahasa hintalu tu ngarannya pacah di karungkung. Baluman tahu keadaan nang di sekitarnya lagi. Nah, maka bila dipadahi, uma ai, asa inya masih, ikam baluman tahu lagi. Wah, asa hibat baandak ilmu nini nang ngalih. Nang ngalih ni baandak ilmu, lalu kada mau masuk. Ngitu tah. Mbah nitu ja bujur kan itu tadi. Ulun banyak kakawanan nang sakulah di Hadrami. Padahi ja napa nang inya tasalah. Maimbas. Nah. Bahkan dahulu napa, paguruan ulun tuh, Guru Samsuri Galib, ngalih ja pai ja. Amun kakanak ni baandak ilmu di diri. Kuitan tu biar nang tahu ulih urang lain, banyak dikatahui ulih urang lain, dipadahi ja sidin nang inya datang sakulah jauh, nyambar ja pai ja. Kahandak tadi mau, arui, nah kutambahi ilmunya, itu maksud ja sidin tadi. Ni kada, ampun kita nang dihaurnya. Nah, ini nang berat nih. Maka disuruh ke hutan, kada mau lagi ja sidin ni, ini nang kacau. Ngaratan mun meratan bebulang ni tu pian, begamis pulang, besalindang pulang, napa habar? Ih, nah. Bila kada bamutur bajalan, kada hakun inya. Ngini nang ngalih. Nah, kamahiran ti kisahnya ti. Pakaian kada handak baganti kaya urang. Tulak ka warung basalindang, manggatar tuang warung. Napa guru jar ni ja? Kada ja aku ada nang ditukar nar ai. Napa mun ka warung basalindang bagamis babulang. Ih, lain tampat. Nah, amun handak mamakai kaitu tadi, nah, iih, nah, bahasanya tu sudah bagana aja lagi di rumah. Itu tadi napa nang parlu ka undangan aja habis kisah. Amun nang kaluar habut dunia pian. Nah. Coba ja pian. Nah, bahasanya tuh bagamis, babulang, basalindang. Handak ke mana? Ke pasar pakai nitu. Nah, ke warung pakai nitu. Jar urang hanyar. Iih. Nah, hanyar timbul jar urang ni. Nah, ini nang ngalih. Nah, jadi napa sasuaiakan pakaian tadi teh. Nah. Nya nang ngalih guru ai mun kada dipadahi kaitu kaina han. Nah, itu tuh bahasanya. Amun nang kaya batapih, taluk balanga tu biasa aja kita. Iih, tapi gin ka hutan gin kada nang bataluk balanga batapih, tangan nang barincah pian. Bah, habis am. Nah, ini nang ngalih. Nah, kaina pulang bila sambahyang pulang ka masjid, ka langgar, ganti pulang pakaian. Ih, nah, jangan pakaian tadi. Napa? Ni gambar tangkurak, gambar harimau. Tupi pulang, tupi pip bahasanya. Nah, ini nang ngalih. Betang tuntung ajan kamat tadi tih. Mendedes ai ka mana, ka masjid. Napa habar? Bededes ka masjid tadi tih. Ai, inya taat tadi tih, taat tih. Tapi pakaian, uma ja kawan ini. Iih, gambar balang macan ini nih. Kawan di belakang kada husu lagi. Putungan manganga nitu. Malaikat gin bingung. Wah, jar malaikat ni. Nah. Tupi pulang bebalik pulang. Ih, betupi pip teh. Andak pulang ruku di sini. Nah, dikira pajah sudah duduk di kipas angin pulang. Nah, on mun tahu habarnya tuh sudah tuh tatawa. Apa habar? Ih, pada banyala nang di mana nih? Di talinga tadi. Nang biar sudah dimati, handak di kipas angin. Asa pina mambukut katik, tarabang masuk ka imam. Imam baju gamis, masuk di sini. Nah, jadi sembahyang baigal weh. Nah, aja. Ih, napa ruku masuk? Nah, gara-gara di belakang aja. Nah. Allahu Akbar. Nah, artinya sesuaiakan. Nah, kalau ai baya sudah mengaji di martabat tujuh tadi, nah, cangangi urang pina madat ja tadi tih. Nah, pina nang nahap banar, dikit-dikit Allah. Allah, tasbih di tangan bajalan sambil. Nah, ini nang ngalih. Nah, udah di rumah tasbih nitu. Nah, ucapan nitu dalam hati aja, dusa dikaluarakan. Ini kada, mengaji, kisahnya dalam sudah. Melihat Allah. Jurang ka sini ja. Nah, minuman ja singgah dulu. Subhanallah. Nah, ini nang ngalih. Nah, cukup di dalam aja sudah. Nih, kada kawa. Aku sudah tingkatannya martabat tujuh. Nah, iya. Ih, di mana jurang mengaji? Tuh, ada Habib jadi belakang ya. Di majelis sarang ya. Ah, ulun taumpat jua. Nah, jadi napa maksudnya ulun memadahi, artinya pakai kaya biasa. Batiniah pian, gawian pian, nah, syariatnya lawan hakikatnya jalan kaya itu tuh. Untuk aja tujuannya kukira teh bekisah wara aja. Belum habis lagi. Nah, rame leh. Nah, al-insan, insan artinya manusia. Manusia nang terbagi kepada tiga kejadian. Nah, satu insan dari Nabi Adam adalah dari tanah, air, api, dan angin. Manusia terjadi ampat anasir, artinya ampat unsur kejadian. Satu, tanah. Dua, air. Tiga, api. Ampat, angin. Nah, jadi ampat unsur manusia tadi. Nah, semalam sudah dijelasakan. Nah, ini pian lah, bila sudah ini nih. Nah, napa? Langkap di diri kita, matinya insan itu insan kamil. Nur ada wadah kita karena terbit dari Rasulullah. Ruh ada wadah kita karena dari Rasulullah jua. Nah, jadi di ruh tadi ada kitanya, di nur tadi ada jua. Kalau malaikat, nur haja nah ada. Jadi kita kawa bila nitu tadi tarang nur kita tadi, malihat kita lawan malaikat. Nah, bila ruh kita tadi, artinya napa? Hidup di diri kitanya, bahasanya tuh imtisal kepada Rasulullah, terhubung. Nya nang ngalih mun, amun kabel tuh kada tahubung lawan nang apa aja kita tuh, nang anuan nang listrik napa voltasi nang di atas tuh nah. Amun kada tahubung pian, nah, biar sudah bajalan nih cucukannya nih, tapi kada tahubung, kada mau hidup taarah. Nah, munnya tahubung, iya nang malihat lawan ruhaniah tadi. Nah, itu tah. Bila sudah nang tarang banyala tadi titih. Nah, kaitu jua nih, bila tahubung tadi di wadah diri kita tadi lawan angin, Banyala angin nang ada di diri kita, mana anginnya pian banapas tah? Nah, bangsa jin daripada itu. Nah, tahubung dari itu tadi malihat tu lawan bangsa jin. An jadi jangan dipadahakan urang malihat lawan bangsa jin basahabat tu ja. Soalnya napa? Jin bisa malihat lawan jin jua. Nah, urang basahabat karena ada sahabatnya lalu malihat. Liwat situ inya anunya tadi. Tapi urang nang dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, artinya napa? Anasar anginnya tarang, bacahaya tadi. Nah, kalihatan lalu malihat tadi titi napa? Lawan bangsa jin tadi tih. Dari itu tadi. Kenapa? Karena anasarnya ada wadah kita. Nah, wadah kita ada api, artinya dari darah. Nah, api daripada bangsa napa? Iblis tadi tih. Jadi malihat kita napa? Lawan iblis. Nah, bukannya kita jadi iblis, lain. Anasar tadi artinya napa? Tarang. Imtisal terhubung kepada nang daripada nang ampunnya sama sekali, induknya yaitu Rasulullah. Nah, nang ampun garak gawiannya tadi yaitu Allah Ta'ala, terhubung ke situ malihat lawan bangsa iblis. Nah, makanya napa? Daripada terhubungnya tu salah satu daripada sahabat Rasulullah yaitu Sidina Umar, makanya kawa mangacak lawan iblis. Iblis dikacak oleh sidin. Nah, berartinya malihat lah ja lawan iblis. Ai, cawat kawa mangacak nitu bangat lagi. Makanya ada museum. Nah, apa di Mesir kah atau di Turki kah? Itu masih ada kotoran iblis bakas dikacak oleh Sidina Umar. Jandak urang, berartinya tabahira iblis. Nah, makanya ya nang jar urang bila takutan pina bahantu rumah ja tulis Umar Al Faruq. Nah, artinya Al Faruq tadi ti fariqun, pamisah antara hak lawan batil. Nah, iblis takutannya. Nah, itu bahasanya. Amun kita tadi anasar kita toh bakait sudah, marasap sudah asrar rabbaniyah atau nuraniyah tadi di diri kitanya tadi daripada anasar air tadi. Nah, iya nang urang bahari nitu tadi kada ngalih baya turun ka batang sudah am inya sama pada mun iwak. Nah, dari banyu sama daripada banyu, kada bukah, baparak inya, kawan jadinya. Tapi amun urang nang lain urang banyu, bahasanya nih, nah, dari lain urang air, baparak bukah inya. Nah, contohnya napa? Contohnya buhaya tuh, bila padang buhaya musti baiwak. Nah, tapi bila buhayanya naik ka tabing, nah iya dah bukahan iwak. Nah, jangan salah paham. Manusia artinya nih bukahan iwak tuh. Nah, bila sudah barikit nitu tadi titih di diri kita, iya nah urang bahari tu. Nah, handak urang lukah, hibak. Kalimpatan pulang asrarnya tadi, iya nang di muka rumah hujan tu harinya, handak urang masukan tu iwak. Nah, ada nang marunta hari hujan, kisah Abdurrahman Kupi. Hari hujan labat aja, bawa sidin lunta. Napa aja pian ja malunta? Kada ka batang. Rumah sidin parak batang banyu. Kada ja sidin di sini gin cukup ai ja sidin tadi teh. Nya mun ada banyu ti ada aja iwak. Di sidin ada aja iwaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Lunta sidin tiga ikung. Nah, napa? Sanggang dapat. Nah, buradis dapat, puyau dapat jua. Nah, kita ni hari hujan mau jua malunta tadi dapat jua ni, tapi ngalihnya tu apa kada. Baik limbai dapat tadi tih, tapi napa haruannya lumpak. Soalnya napa nang di dapur kaluar. Nah, lapas tadi tih. Hanya kaitu, kada ngalih. Iya nang iwak tu nah besurung kaini nah datang beparak iwak ta. Nah, inya kada bukah. Coba ja lain anasarnya. Bukah. Nah. Nah, tanah, bila asrarnya tadi nu diri kita, artinya batang tubuh, hanya mulai dalam loko nih. Angin tu di dalam toh. Api, berarti napa? Di luar pada angin, artinya darah. Nah, air, berarti di urat. Nah, sampai ke tanah, artinya napa? Di kulit. Rasap nitu wadah kitanya. Iya nang bila batanaman, inya nang maudak subur ja tarus. Nah, bila inya nang manggaduhi, udah tah. Nah, jelas lah. Nah, itu maksudnya tadi mun pian malazimi. Itu nang dikahandaki ulih Allah lawan Rasulullah. Gasan kitanya nyaman. Nang ngalih ni kitanya nang kada hakun. Nah. Nang kadua insan bisyariah. Basyariah lah. Nah, insan basyariah terbentuk dari bulu, kulit, daging, urat, tulang, darah, sumsum, utak, mata, tangan, kaki, dan parut. Nah, itu tadi teteh. Nah, jadi napa? Manusia tadi, basyariah tadi, itu dibentuk daripada bulu, kulit, nah, daging. Nah, itu dari tanah toh. Soalnya tanah tuh ada rumput, iya kita bebulu. Nah, ada kulit, iya nang kita napa buktinya dari tanah, iya nang bedaki, biar putih kaya apa pian belulur ka sama sekali tatap ada daki. Dada nang kada bedaki. Nah, pakai napa ka pian tatap gusuk ja kaluar tu daki. Nah, artinya napa? Karena kita dari tanah. Nah, daging tadi teh. Nah, itu lapisan daripada tanah tadi teh. Nah, karena dari tanah makanya warna manusia macam-macam. Ada putih, ada nang hirang, nah, ada nang kuning langsat, lain-lain tanah tu itihi ja. Nah, lain-lain tak. Nah, urat pulang, tulang. Nah, itu di mana pulang? Nah, urat lawan tulang tadi itu nang dari banyu. Nah, nang dari banyu tuh, iya nitu tuh. Darah, sumsum, utak tadi teh. Nah. Nah. Nah, itu nang dari api tadi teh. Nah, kenapa? Karena sifat api tadi panas. Sifat darah tadi panas jua. Darah tu mun dingin pian iya nang gatalan tah. Jadi napa supaya jangan gatalan tadi teh banyaki minum nang panas. Nah, jahi kah apakah jangan banyu panas, lahau pacangan. Suruh pang ja minum banyu panas mun darah dingin. Maksudnya tu kaya jahi kah apakah kaitu tah. Soalnya sifat darah tu panas. Nah. Nah, kenapa? Karena terciptanya dari api itu darah, sumsum, utak tadi teh. Nah, makanya bila darah tu nah, utak sampai ke utak tu panas tu tadi, berartinya darah tu tinggi tu. Nah, capati ditabang aja. Mbah mun tinggi tabang aja. Nah, mata, tangan, kaki, dan parut tadi teh. Nah, itu napa? Nah, kalau mata, tangan, kaki tadi teh. Tuh. Napa? Itu dari tanah. Anu dari apa? Tanah udah. air sudah. Nah, ya kalo, urat, api sudah jua. Nah, dari angin dan parut dari titi. Itu dari angin dari titi. Nah, jadi mata, tangan, kaki, dan parut tu andakannya di angin dari titi. Nah. Nang katiga, insan kamil atau manusia yang sempurna yang terjadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang istiqamah keyakinannya dan perasaannya bahwa dirinya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mun kita maamalihakan, nah di situ artinya samuaan daripada anasar tadi, nang zahir sampai nang di dalam. Nah, nang samuaan tadi ta'alluq atau mutawasil, terhubung, ittisal dengan Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tuh bahasanya. Nah, bukan samata hakikatnya bakait langsung ke situ. Iya banyala. Iya nang tarang laluan tadi teh. Nah. Nah, kenapa? Karena kejadiannya dari nurnya Rasulullah. Nah, orang yang istiqamah keyakinannya dan perasaannya bahwa dirinya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya nang banyala tadi teh. Nah, mun kejadiannya daripada nurnya Rasulullah, imbah itu pulang dijalanakannya inya dari nurnya Rasulullah, buktinya napa? Nah, apa nang bakaitan lawan Rasulullah dan syuhudnya seperti itu tadi, yaitu nang disebut istiqamah, keyakinannya, perasaannya, nah, tujuannya, arahnya, syuhudnya, nah, bahwa dirinya adalah nur, yaitu cahaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, supaya nyaman bila bahwa dirinya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada paham piannya. Bila bahwa dirinya adalah nur cahaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham lah? Artinya napa? Tawajuhakan, bayangakan, syuhutakan, musyahadahakan diri kita tadi, zahirakan nampak cahayanya daripada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, luar dalam. Waktu baibadah, di luar ibadah, kaya itu tah. Nah, bisa ai lih membayangakan leh. Rancak bacaramin, bapupur-pupur, kawa haja membayangakan asa bungas. Nah. Mun nang membayangakan diri bacahaya, kawa ai kalah. Nah. Nah, bayangakan kaya itu. Nah. Mbah, hal sesuatu nang tidak ada tu menjadi ada tu asalnya dari bayangan, dari hayalan, dari pamikiran, lalu ada. Nah, mun pian rancak membayangkan nang seperti itu dari nurnya Rasulullah, itu akhirnya maujud. Iya nang dilihat urang, eh, pina baanum. Nah, iya tetap. Ih, nah. Jar urang napa pina baanum? Eh, napa kada bagigi? Nganu bagaya tuh. Ih, pina tegang banar. Baik digayai sakali-sakali guru ai. Di mana jar urang baanumnya itu tadi? Untuk bipeja kada baanum batuha mangginnya jani. Maksudnya tuh apa kada? Coba ja pian amalakan tuh. Nah, asal piannya tadi titih. Nih, subuh mandi pian bayangkan nur Rasulullah. Sembahyang anu itu. Pokoknya apa kada? Bah, mun pian mamakai, ih, abahnya bisa tacaragal malihat. Nah, bisa sudah pina baubah ja dilihat. Nah, itu tak. Amun nang lalakian nang mamakainya pulang, uma ja mamanya ne. Nah, asal kada tapi mau umpat-umpat aja tarus. Nah, bah, mun itu ja lalakian mangalihi. Allahu Akbar. Nah, nah. Tapi dasar bujur tak, dasar bujur tuh, baanum pian baanum. Nah, sampai kuturan haja ti julun semalam kada bebau. Kan, nang jelas mau bebau, kada bebau. Nah, bahkan mun pian behimat, ih, hanyar kaluar bau. Ih, nang kada behimat gin kaluar bau, bida baunya, dahulu haruk. Nah, bila pian memakai nang Nur tadi titih, beubah, bau kambang. Ya. Nah, kambang nini ja dua pulang beb aja nih to. Nih, nah, to. Nang kambang buruk paruk jua aja nih. Kada dasar bau kambang piannya, kaya bau kenanga. Nah, sampai piannya nang kaya bebau mahlat tuh sampai. Nah, coba ja. Ulun di rumah, nih kisah ulun di rumah lah. Nah, jadi kakanakan suruh maamaliakan nitu gawi duduk di muka TV. Nah, dudukan di muka TV, nah, dudukan santai. Nih. Nah, jadi nampak umanya nih. Nah, maarit-arit handak bejauh tapi asa rami sinetron teh. Ja bebunyi. No, ja menggisak nganu ka lantai. Eh, ja nang seikung, nang bibinian nih, anak nih. Umi bakantut jan nih. Nda ada lantai ja. Nah, handak bejauh tapi berenai ja. Kada bebau mi lah ja. Ih, nyapang bebau, nang bebau nitu lain cahaya. Buah ja kita. Maka mbah makan tadi ti, mbah makan napa? Seberataan tadi mbah makan apa ja kita tu gumbili lawan nangka. Nya pangantutan. Nah, bejalan pulang nang taganal nitu, handak bejalan nih handak mandi. Ih. Saya bakantut jua. Ih. No, abang nih, ja nang bibini nih. Empat jua ja nih. Kada ja aku nih, nalibas kada tahan lagi nah nih. Bejauhnya tadi. Kada pahai ja nih. Kada bebau, abang gin makai jua. Oh iya leh bang ja. Mun kaitu ja ulun bebarang ai jua begancang ja sama sakali. Nyaring sakalinya. Nah, kada bebau. Nih. Nah, kita jua sama sakit parut bakantut jua. Nah, nang saikung nang halus nah mambunda pang di muka TV. Maka dudukan han ranai, nang saikung tagana handak mandi, nang saikung anu dasar kada bebau lih mele ja. Nah, duduk dapat nang halus tadi tih maintihi TV, inya bilang tatutup inya haja TV. Timbul bebau. Ih, nah ja. Ih, sabertaan pang antut ja jan halus tih. Antut ai jua aku jan nanti. Oh, nini nah kada memakai jan. Napa nang dipakai, pakai banar jadinya. Ih, oh, apa ada pada tumbur lagi. Nya kakanakan kada tahu. Jadinya kantut berataan, baik aku bakantut jua. Apa tikipai berataan. Nah. Coba ja pian dari titi. Paluh gin pian kada bebau. Paluh aja tuh kada bebau. Nah. Mbah ja kada pacang, kada tapi ka hutan pang ja. Mun ka hutan pian ja bau mandai. Ih, dasar kada bebau habis ai. Nah. Bahkan napa, magin pian bepaluh, bila magin rasap, magin baharum. Tiup ulih angin, magin harum tadi titih. Nah. Tapi ampih piannya musahadah, kaluar tu baunya pulang. Ampih tu pian mamalihakan itu, kaluar tu baunya pulang. Nah, nah. Nah, mudah-mudahan kawa mamalihakan. Nang kedua, endang lo lah. Satu, tahqiq benar-benar bahwa dirinya secara kulliyat seluruhnya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi yakinakan nang kaya itu tah. Nah, dan nang kedua, tamkin artinya betatap. Nah, tatap pada keyakinan bahwa dirinya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya napa? Aku dari nurnya Rasulullah. Nah, Artinya napa? Aku bercahaya luar dalam, habisnya sudah. Nih, itu dusa disambat. Cukup paham dan ingat, habis kisah. Bayangakan aja, mun nang disambat piannya berjalan, aku dari nurunnya Rasulullah. Aku bercahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Jar urang bacaan nang mana pulang nitu. Paham, habis kisah. Nah, bayangakan piannya nitu tadi teh. Jangankan nitu, andakan kada ingat gin, taingat. Andakan nang napa nang kita kada ingat, lakas ingat. Nah, padang kadap tu piannya tadi teh kada tapi bahar lagi. Melihat jalan tadi padahal gelap banar. Mudil ada tarang tu nang kaya menyintari, kaya itu tu mudilnya. Nah, mun ulun ngisahkan ini ngalih ai dikisah, banyak banar deh. Nah, mudah-mudahan kawa lah mamalihakan. Nah, insya Allah sambungannya keberhasilan dalam ibadah. Nah, bisirin lagi.